IFM News. IFM News. IFM News. Health Facts. Idol Dance, go na. Maragsakan aming pakamo ti Department of Health Regional Office nga ti Region 1 ket mikatlo iti Indoro Pilipinas iti job immunization wenno panag-bakuna kaliti ubing ay may basar iti rakurak Dr. Paul Jongko iti director ti DOH Region 1 babenti online dito ket nakagunod ti 90 nga porsyento iti nabakunaanen iti Indoro Region 1 kaliti ubing siwat pa natapungan iti tawen na 2024 iti agdama ket 78,000 ubing iti nabakunaan iti nakapalabas ang tawen mangnamnama ti DOH nga dunto pa iti mabakunaan babenti programa iti DOH iti Region 1 karaman iti probinsya ti Ilocos Norte. Iti agdama iti Provincial Government of Ilocos Norte tuloy-tuloy iti panagsuportarda iti kampanya iti DOH para palang iti panakabakuna dito bing klikan iti panagsakit. Iti agdama iti libre nga bakuna ipapaay iti Prince okay do pa nga RHU iti intero nga probinsya ti Ilocos Norte tato malapidan iti panakarsakit dito bing nangron iti panateng iti agdama agraira gabot panagbali-bali iti panyampuna. Kaniti awanan iti bakuna mabalindalain ito masidel iti health center o iti barangay health center tapos kastakit may rekomendar para pala iti panakabakuna dagito ng ubing babay iti programa ti Department of Health. Idol Dennis Gabriel Alipio, Patak, Aramen. Maraming salamat, Idol Dennis. Dito na nakamat report.